Аивадуарзджытӕн нотӕты музыкалон библиотекӕ байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Сарӕзтой дзы цымыдисаг равдыст «Души и сердца вдохновения», зӕгъгӕ. Фенӕн дзы ис 40 куыстӕй фылдӕр. Нывтӕ арӕзт сты графикӕ ӕмӕ живописи хуызы. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис декоративон уӕлӕмхасӕн аивады куыстытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы ныв раст цыма ӕртӕккӕ цӕг фестӕн, афтӕ зыны. Ӕртӕды форматы руаджы адӕймаг йӕхи банкъары хӕхты, ӕрдзы хъӕбысы, фыдӕлты хӕзнаты астӕу. Любовь Пушкарева-Портнова ныв кӕнын райдыдта 6 азы йыл куы цыд, уӕд. Йе сфӕлдыстадон фӕндаджы райдиан чызджы зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр уыд нывкӕнынад. Уый фӕстӕ йе ргом аздӕхта ӕрмдӕсныйадмӕ. Йӕ куыстытӕ ма йын суанг фӕсарӕнты дӕр равӕрынц. Сылгоймаг йӕ цард ныр ӕнӕаивадӕй нал уыны. Ныв кӕнынмӕ йӕ разӕнгард кӕны нӕ хъӕздыг райгуырӕн бӕстӕ. Вдохновляет все, и дети, и внуки, и правнуки. У меня восемь внуков и семь правнуков. И многие картины посвящены у меня то внучке, то внуку, то правнукам. Вот так. Люди радуют. Люблю родину, Кавказ свой, люблю Осетию вот с малых лет. Люблю наш народ, наши обычаи. Хӕххон пейзажтӕ ныв кӕнынмӕ разӕнгард кӕнынц Хъараты Натальяйы дӕр. Нывгӕнӕг уарзы алыхуызон бӕстӕтӕм балцы цӕуын, йе нкъарӕнтӕ та рахӕссы сыфмӕ. Фӕлӕ йӕ уарзондӕр куыст у графикӕ. Нывтӕй уӕлдай ма аразы иллюстрацитӕ чингуытӕм. Наталья кусы зынгсирвӕзты ныхмӕ пропагандӕйы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕхсӕнадон бастдзинӕдты центры. Йӕ эскизтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн саразынц сӕрмагонд сыфтӕ ахорынӕн. Некоторые даже удивляются, как вы, женщины, находите время для творчества. Ну, находим, потому что это наша любовь. Это наша любовь и к родине, и к семье, и к людям, ко всему, что прекрасное. И поэтому мы стараемся нести людям это прекрасное, чтобы их глаз тоже это радовало. Равдысты нывгӕнджытӕ адӕм размӕ рахастой 40 куысты бӕрц. Снысан сӕ кодтой уалдзӕг, циндзинад ӕмӕ сабырдзинадӕн. Алы ныв дӕр хъӕздыг у авторы ӕнкъарӕнтӕй. Аивадмӕ уарзондзинады тыххӕй нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Мӕргъиты Таймураз, Любовь Пушкарева-Портнова ӕмӕ Хъараты Натальяйы схорзӕх кодта кады гӕххӕттытӕй. Сказать, что каждая из них очень индивидуальный, как художники. Каждый из них находит что-то свое. И каждый раз стремятся создать что-то новое, экспериментируют. И всегда это им удается. Вообще у них работы очень разные. И каждая что-то, какая-то своя изюминка. И этим они, конечно, интересны. Аивадуарзджытӕн фадат ис равдыстӕн аргъ скӕнын мартъийы кӕронмӕ. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.